Mõni inimene reaalselt käib harvem trennis, kui mina annan intervjuusid sky.ee-le. Kui ma vaatan enda sõbrannasid, ma olen aus, siis nende järgi tuleks rohkem luurata. Ka hetkel pole mida kammida peale juuste, need on ka õnneks kammitud juba. Ma olen ikkagi ajakirjandusest õppinud, ma pean seda igas intervjuus mainima. Clayton Mamm disainost ja mees on 21. koolist. Mu kohta öeldi, et see liha ei ole enam värskem. Mulle ju meeldivad koledad mehed, siis ma saan ise särada. Ma olen kunagi mingisuguse intervju andnud, kus ma ütlesin, et mees ei pea isegi olema ilusad. Mulle ju meeldivad koledad mehed, siis ma saan ise särada. Ma olen lihtsalt see, et ma ei taha isegi olla ülbe ja õel, aga ma vaatan, ma olen täiesti bitch. Sellel mehel oleks potentsiaali, et on ilus, aga lihtsalt nii õudsed jalanud. Ma ei saa ju midagi, ma pean valetama siis või. Kõlab nagu viimased 27 aastat mu elust, kuidas olla ma kompleksidest üle.